Chinthong constituency angkang Lumkengvar Tokbi arong pen Basapo aman keding abangphu Sarthe Teron arta ningkan 85 sose plengdet aphi ta methang ingtang kring pen choklem chodam un pamelang. Chinthong constituency keparlo jasemet Long-e Loboi ahavar mate inglong arlok kedo Lumkengvar Tokbi arong amekar Sarthe Teron anparta alangli ke rong Basapo aman kedo abangphu alangli arta ningkan 85 sose plengtanglo. Bonta inglong arit ke-en pen kedanglok lapen tar kibu kechatnai angbong pen alangli sitame inut iklo. Alangli ariso angko pen sitame rong rup bisar kidar pen kedanglok rong angbong pen ke alangli sitame lunlam temo kethek pame abangphu iklo. Lapu pini nelitum Karbi Anglong Live pen Rongjangphong kedai masi tovar benglong dak arong amen koson aphu? Lumkengvar Tokbi arong. Milukpingvar. Lumkengvar. Lumkengvar labangso Tokbi arong. Amekar lo, Teron. Basapo lo neli. Oh, kalang ma? Oh. Alangliphan chetonglok, alangli ke la-an arta jo, non ke ningkan 100 ta kele posta, non arta ta alangli, non arta bu theklang. Lapen ke la tar ke bulok pensi alangli ke jo. Lapen tar bu chot ta ilang alangli ta inut kethek kere. Ha, aphrang phrang ariso-mar angko ke alanglitum si dak arong, ha, dak ahavar kepangtang abangphu atum lo. Lasi phu aphan, phu nangmen chethan. Neli men abang ke Sarthe Teron. Oh, te nang kopi arpu lo dak abang ke? Neli thang arpu ta avelo. Kalang. Mane, rong angkang along ke kalang lo. Oh. Rong angkang arpu ason hagi. Oh. Sarthe Basapo pu alam abang ke mekar ason. Dak Lindok. Mate. Non ha. Dak ke Lumkengvar Tokbi arong ke Sarthe abang ke Tokbi. Kalang ma. Oh. Nah, ante Chandra Tokbi, Sarthe. Oh, kalang ma. Te dak rong asar amen ke phu? Dak rong asar he. Lahelo Chandra Sarthe. Chandra Sarthe amen he. Tokbi. Oh, te dak ke aphai ko-an lo do? Adon kamai ma. Oh. Don 35 bak duk. Don, te nang school dun ma dunde phu? Ini ke hato ko dak ko kai abang ke jauh dia masih bom nungkrang lo. Oh. Te nang ladak kopilo ketok pu ta chinilo bo? Chinilo hok lo. La kopilo ketok he? Than thak tiket dan lo kita. Ala. Bane sila ke sini ko oi pai lo le pu dia dong. Oh, te nang osomar bang ko-an lo phu? Osomar ke. So-arlo bangphli. Oh. Kalang. Te nang kopi pilo kethek phu? Ni kethek aso. To lun thek ma? Lun thek ini. Ini to ijir bang lun to pongoi lun to kopi ma lun. To. News report, Karbi Anglong Live.